ukusuka kupastor Bhekile kude kuzoba yile ipastor ingendawo amandla ethu ingemuko uNkulunkulu wethu kodwa uthando lwakhe nofefe lwakhe ukuthi olungaphelelanga abantu abaninzi abesizele nabo ipastor ephelele kodwa kule ipastor ufundwa amagama abo njengababa abasebenza kodwa ke uThixo wasazila wade bazalwa wasazila uThixo wangena nathi kumqophiso wethu balonyaka kanti amanye esasiqophisene nawo ngokuba bayimandleni yabantu abazafunda le pasika abo bethe kunye nathi sithathe uThixo sibeka kuthapha kodwa lo mqophiso bebewenza ngokuba bazafunda njengalaba abaweleleka phesheya. And then we must celebrate xa singena namhlanje kule pasika. uYohane umvangeli nguye yedwa noLuka futhi abantu abasityhilelayo nabasibonisayo xa singena kule pasika ka-2025 ukuba uYesu ngalo lonke ixesha aqala iministry yakhe kwiplan yakhe yesalvation ebeyenza kakhuluwana phakathi kwamaxesha amasileyo. Hence ndisithi xa singena kule pasika lifikile ilixa lokuba unyana wethu asukiswe. Elo xesha ibenakhe yedwa noxa ilixesha elifanayo namaxesha ehlabathi okanye nexesha esilaziyo, kodwa yena wakhe uThixo liseparate elisebenzisa wisely, not ngendlela efana neyethu njengaba kuba kukho igunya elivelayo. Apha sidibana naye nabafundi bakhe kuchapter 16 encokola namadisipline bakhe ngendaba yexesha nale hour esikuyo, kodwa uYesu eyisebenzisa le nto ngendlela efihlakeleyo, kodwa ngoku ezama ukuzithila noxa engazithili na. Xa ufunda chapter 15 unendawo athi kuyo chapter 15 athi kuzixesha eloba nindibone, uphinde kube lixesha elifutshane uba ningandiboni. Wathi ngebatsho bathi abadisipline bakhe uthetha uthini ngayo, uthi kulixesha elifutshane uba nindibone, uphinde kube lixesha elifutshane uba ningandiboni. Uthetha uthini ngayo, uthetha uthini ngayo sithi ndawubeka amalusi zichithakazi. Uthetha uthini? Uthetha uthini uthini? Uyabona sakulwana ngale nto endiyithetha chapter 16 uthi sakulwana ngale nto endiyithetha
ithatha ngale ntona athi ngiyabona ezimzekelo iparabhule yokuba ngibona bazalwana bam xa unomama ezawufumana umntwana iyagxalaba kuba engayazi uba yintoni na ephetheyo ezala ezingathini akhalayo abe kwimbali ezilukhulu uthi kodwa xa athe wafumana umntu wakhululeka uyayibala kongameze elukhulu emke ayokuthi nani ndiyabona ndikhalabile ngokutsho kodwa sandikhalaba uba ndabuya ndikubona xa ndithe ndalibona uvuyo lwenu nawulibanga okokuba bendibeka sendangezelweni wabe sithi into endiyaziyo intoba inyaniso intoba ehlabathini nabanembandezelo kodwa yomelelani kuba mna yoyisindisa phakathi so esihle esikhabathini uthi ke awugqiba ukutsho eze kule ndawo kuchapter 17 kulo chapter 17 uqala ngala mazwi athetha ngexesha athi ayefika kule ndawo kuchapter 17 athi ke ngoku lifikile ixesha eloba unyana womntu azudiswe ndicela ke ukuba xa sifika kuloo ndawo andifuna ukugqitha xesha ndifuna ntoba ndivule sivele basazini ndifuna sivule sivele basazini uthi xa egqiba ukutsho licaciswe eli xesha ngokuthi ithi people time uthetha nge-people time. A people time is a critical time. The time of atonement. The time of the two natures of God. This is more or less the answer. Umzuzonzima. A moment of ati ethwele uYesu imoyo yomuntu. Kodwa simbone ekwimo yokuthixo, a human divine. A people time, the critical moment kuhamba kwakhe. A very significant time with history yokukhwela. Elixesha athetha ngayo. Ixesha elithwele into ekuthiwa xa kuthethwa ngayo mzalalusane zii-messianic secret times. Ixesha ebelifihlile bazalwana bam obawubangalibona uYesu xa engena kule ndawo. Ixesha ngokukaLuka ebengalivezi kodwa lisondela kuba i-secret time lixesha ebelifihla kuba i-hour le athetha ngayo namhlanje ibingekafiki but nje ukuza i-symbolic time efihla i-secret time, the messianic secret time. Area elikhaya umvela ebe-human divinity, the human nature ekhanda iKaisariya kaFilipi, the secret time. Wapha enqina kwiKaisariya kaFilipi wambatha imoya yokuthini babhideka abadisiplini xa esithi kubo kangenene abantu aba bathi ndibani kodwa lo xesha elifihlile engathethi iqaqe the secret messianic time. Ixesha elifihliweyo elilinde i-critical moment. Wapha esithi amanye amadoda wena uweliya amanye amadoda nguye uprofethi lowo wathi uYesu keningandithindibane kuba bengekafiki ixesha waqayisa ukubetha wena nguye uKristu unyana kaThixo ophilileyo. Wathi hayi ungayithethi lo kuba kungafiki ixesha lakusasa. The secret time of Jesus in the earth. Ixesha elifihliweyo. Wathi ungayithethi ungabaxelela abantu
ngoba wena lento oyithethayo awuyithinelwa ngekahle na. The secret time lonke ixesha uyesu esenza imimangaliso ngokaluka ebeyifika athoba uphilisa indoda athi uthi kwaka ungabaxeleli ngoba alikafiki ixesha. Sihlobo sam esithanda ukuthini, the secret time or the messianic secret time, ixesha elifihlakeleyo, ixesha angalitshiliyo, ixesha lokuthi xa esenza nokuyaphilisa amqale umntu wakudala atakumqala athi apha ungabaxeleli ngoba ixesha alikafiki. The messianic secret time of trust in the earth. Mama xa singena kule pasika bantu abahleli sekenza sefosipeli masifunde le nto ekwenzeni kwethu izinto. Ndifunda apha kweli xesha likayesu uba kukho izinto zokwenziwa sicele esisangalaleni, kukho izinto esithuka sisenza sizenze secretly singamchazi ngoba siyazi uba there's a moment ebomini bethu yokutshilwa kwezinto bantu abahle abathanda ukuthixo. And therefore masifunde kweli xesha elisetyenziswa nguyesu oba senze okulungileyo ixesha sisenalo. Ipasika lixesha lokwenza ubulungisa emfihlakalweni ukuze uthixo asithile ekuhleni ngexesha elirayithi. Sihlobo sam esithanda ukuthixo, into yokuqala leyo esithithayo ofumesayini ithaya bantakwethu abathanda ukuthixo. Sihlobo sam exesha yeliya athe eqala yelaseGalilea xa esithi unina abantu abanawayini. Sihlobo sam esithanda ukuthixo, wathi uyesu yintoni lena nawe mfazi ngoba ingxaki yakho undifake engxakini alikafiki ixesha la-revelation. Mhlobo mama ngicela ukuthi kuwe sundihlupha alikafiki lixa. Sihlobo sam esithanda ukuthixo, ilizwi likathixo. Sihlobo sam esithanda ukuthixo, basalisa imiphatha wagqiba wathi baba baganelayo ekugqibeleni bathi ndingaxeleli mntu ngoba likafiki ixesha. Sihlobo sam into yokuqala ke leyo endicela uba xa singena kule pasika siyibambe ngoba ixesha uyesu ebelisebenzisa ngendlela efanelekileyo kodwa i-hour yokutshilwa kwezinto ingekafiki. Nansi into yesibini endicela siyibambe, the time of Christ as an atonement or as a full atonement. Sihlobo sam esithanda ukuthixo, ngiyakhumbula Moses, ngiyakhumbula the time of atonement, but Christ as a full atonement. Umzuzu awayejongene nawo uyesu, umzuzu okhithikayo awayesithi sithixo kule awa kweza ifilimi thixo yaqayisisa le filimi kule awa uthi Ellen White kwezimbono ongathi ngowebhola uthi xa ujoga bakho ilinki oba ibisazinetwork esizisebenzisayo, ilinki yezono esuka kwisono sikahambani. Sihlobo sam yile awa wayibona le linki isinza, yile awa leyathi ixesha lifikile samkasisa kuye uthi umbhali wazijonga uyesu samkasisa lo mbono wayibona imomenti yabapriste, wayibona ixesha le-atonement labapriste
emva Pascal Wilsonpa ebesiyenza phezolo emva koba kudliwe kwaphunywa eliphutha kusidliwa amagada kuyaphi ilelo xesha kwaphuma ixesha elingeliyo elingeliyesu sihlobo sam ilixesha lokuthela befana iqhelwa ibigqiliwe sihlobo sam ibixhelwa igqiliwe ungena kwasikeni sihlobo sam tyhini ilizwi likaThixo yamangalisa aqhelwa elixesha loba yonke le nto besiyenza apha phezolo bakhabe phuma ledlule lo xesha ngoba amaxesha ayadlula but today on the hour the time of atonement andadlula bafika ixesha labaprista madoda babawoba nalibomba ixesha likayesu ixesha lithobeneza phakathi kwalo maxesha uyesu ezefula atonement epheleleyo andadlula elo xesha xa befika elizweni kwembiso amapriste abakumpriste esibingelelweni Christ as a full atonement zihlobo zam ezithandwa nguThixo namdlula ele Pascal time bafika ixesha apho imbingeleli efuneka abantu babheke ethafeni beze namahobe efuneka abantu beze neegusha zixhelwe esibingelelweni uqala kushebisoko madoda atamgqiba umbingelelo nguma athi tetelesta ugqityiwe ledlula ngoba ibilixesha nalo ira zihlobo zam esithandwa nguThixo kodwa le iawa athi ifikile sandeni bazise wawubona umnqamlezo ayadla kulo mbono usiza kuye njengemfana lomgama kushelizoko angasobe phinde ube mbingeleli etempileni egama kushela izoko zihlobo zam atonement of Christ as a full sacrifice ebalethini kulo mzuzu owamkelayo oba yena ngokwakhe uyazinikezela. That is why in the secret and the full atonement time siva oba lexesha apho bathebelindile imfana uthi uJohane uthi uLuka uthi uMarko wathuma amadoda begumbhe phezulu tyhini Thixo ilizwi likaThixo thumelela amadoda nibuze uba singayihlela phina ipasika the full atonement of Christ waxa efika ehlela nabo wathenga itafile wathatha isoka wasiqhekeza madoda ixesha lokuphuma ixesha lokuphuma so when we were at the city ilizwi likaThixo xa uyohamba esithi lifikile ixesha akristu amahle asiunderstande le nto ngoba xa efika uyesu phezu komhlaba yile moment zihlobo zam uthi xa egqitha eyicacisa uElen White uthi hour that is in the center at the center of the plan of God for salvation uthi ngulo mzuzu apho uyesu wayelidini ezibona oba nguye omakazinikeze tatusakhe ngulo mzuzu leli xesha umbhali athetha ngalo leli xesha ngoku
ifikile ixesha uthi uJohane unyana womntu awayezinikezela ngalo esithi umzuzu waba ndibutyazwe ndixhelwe ndizinikezela ngokwam. Lifikile lelo xesha apho in the history of Christianity every day or April no March we celebrate that event yomkhululo kwethu. Ile awa engafaniyo nezinye awa iphethe ntoni bakristu amahle, isifundisa ntoni? Isifundisa uba qho singena ePasikeni ngoLwesine sizokuthi sikhumbula wabalindile ngenxa yethu, waba sisicanyagushelwa sezono zethu. Ke ngoko nathi xa singena ePasikeni siredi ukuba ngabadini ehlabathini sikwelo xesha sikula moment oba sithi xa singene sisazi uba singenela sikuhambo lokwaphuka exesheni elithile ukwi-critical time yomkristu ngamnye lokwaphulwa kwakhe. Zihlobo zam ezithanda uThixo, ekukhonzeni kwethu uThixo sikulo awa yokwaphulwa. Xa kusemandla namhlanje masazi uba ngomso isenofika i-awa yokwaphulwa. Bantu abahle abathandwa nguThixo, naye uYesu ekuzeni kwakhe nasekuhambeni kwakhe wayeyifihla engayithethi. Nditshilo kulo, so be ready xa singena emthendelekweni. Sazi uba wathi xa etshintsha imvala ematholeni emanqina amane wazimisa njengemvala yokucamagushela izolo. Masazi uba xa sisithi baphala ligazi wabanika sithi salani kuyo lonke, masazi uba kucanyagushelwa thina izolo. So kweli xesha kule moment ukho abazali bam ukwaphuka, ukho kule moment ulahlekelwa zizinto obunazo, kodwa siyahlala silinde ngomonde. Noba siyaphuka mawesinamahle, kodwa siyalinda silinde ngomonde. Into yesithathu xa ndisehla xa ndiyeka i-eschatological time. Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, ixesha le-end, ixesha le-waiting period, ixesha lokuthi waphukile ubulinde idestini yokubuya konyana womntu, kodwa singayaziyo. Zihlobo zam yona nto abakholwa namakhalipha alo athi kule waiting period the-eschaton time, ixesha lokuya konyana womntu. Bawo abanye amadoda kuthiwe lo yayingumshumayeli opheleleyo, kodwa ngenxa yezimvo zandlela ngexesha lithile wonzakala wayishiya icala. The-eschatological time kuthiwe indlela lentokazi eyayithandaza ngayo, kodwa ihlele phezu kwendlela ngenxa ye-waiting time, the-eschatological time. Ixesha esingalaziyo abadisipile lide libe phi ixesha lawuza kwakhe. Athi ophendulayo inkosi ayilibalidinga njengoba abathile becinga iyalibala, ngoba silinde ixesha esingalaziyo, ixesha lokwenzakala ungakwamncedi, kodwa silinde. So xa ungena kule Pasika linda yophulwa, kodwa linda, because the critical time, the pivotal time
etwele death and the resurrection of Christ. And therefore, between the death and the resurrection, there will be period. Symbolize ikasalobusuko. Obasilinda usabuya hapo sabosha mantleba hapo ndefa umfundise sithi uzaqhevela ngemina wayekho uthwe awani namantleba asesandleni sihlobo sabo asikayiphendula kabeshu andikhangathi ndlela ndedwa andabona mncedi asikofuna nesinyasha sikofulelo njengomsindo asingeneni kule pasika ngalo mazwi uthixo makasegcine uthixo makasilondoloze. This is the waiting time esingalaziyo kodwa masihlale sinyamezele sinibozolomvela mntu ngamnye ahambe leli xesha sazi uba kule awa umntu hamba ethwele umnqamlezo wakhe hambe siwa nawo kule awa umntu uthwele umnqamlezo wakhe ele ntombi yakho enkosi egameni loyise egameni lonyana